Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Siya ni Mr. Lonely. Ti pagayam yo apatinayon amalmalday. Ngem amok. Saan laeng asyak ti kastoy. Tunggal maysa. Dumteng kenkwana ti panagliday. Nagduduma apas pasamak. Nagduduma apakay gapwan. Ngem mamatiak nga itilet ang niliday. At damet masirmata aragsak. Nang runa no at dagundaway amang yebkas itiliday. Amang salsalukob kankan. Awisen kayo ngarod ang makipaset iti daytoy a programa. Tapno ingkay yabkas ti anak akanyo. Ket agbalinda nga ulidan. Kadag iti dumdumngeg iti tangatang. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket naggapo. Iti pagayam tayo ang nagpailingad iti nagan a Marina, iti probinsya ti Ilocos Sur. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. May sakmet kadag iti naayat adumdumngeg. Ket naawi sakmet nga agsurat, tapno maibinglay ko ti padas ko iti asawak nga irresponsable. Pulos adi nakamu atulungan iti trabaho. Makilablabada ak laeng, ket saan nga umdas ti sapul ko para kada kami. No addamat masapulan ti asawak, bukudan na laeng, ket saan na kami nga ibingayan. Bueno papagayam, intay dinggen ti panakay drama ti pakasaritaan nga impatulod ni Pagam Amarina. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Rabi iuna yun. Gamita ka lang ang asumangpot, Jose. Mabisin kamin ka ni Joy nga anak ta. Apay, parikot ko pa'y aya no mabisinan kayo nga gina. Awan tinatagadak ang nagmalam. Iso nga awan tinggatang ko iti kanon tayo. Anya? Namnamaak nga adda maisangpot mo akanon tayo. Marina, amummat niya awan ti panggadak. Siyak pa'y lang tinamnamaang mapagdawatan iti makan. Jose, amumot ang makilablabada aklaeng. Uston! Ang mga nun yaman ti pagtungpalan ti saritaan ta. Rabin, kaya't kung ti maturog, makaamu kayo niya grimidyo, no anya ti kanan nyo itarabe. Awan ti sir-serbe day dyan nga asawam. Tadi namut agiremedyo ti pagbiagyo a pamilyana. Tatang, Nusak ti makapungtot. Papanawag lang day dyan irresponsable nga asawam. tatang, pautangan nakpay lang iti maisaang ko. Mabisin launa yun ti apo ko yun ni Joy. Ala, mangalakan iti pagbagasan may. Saan mo na panunutan abulawd? Kukuhayaw. Tapno saan niya agbisin ti apo kaw? At dayaw awis ko kini pare Jose at trabaho. Ngem di na kano kaya ti agtrabaho. Tanasakit kano ti bagbagi na. Nalay nga agpambarday dyan nga asawak, Manong Raul. Imbes ko maamakitrabaho, ngam kay kayat nakitin ti agtugtugaw laang ije balay mi. Ay, mas tawak nga rod. Nalaing mo ta karpintero ni Jose. Ngem di na kayat nga itrabaho. Manong, Awan mat kiti ti karbangak nga agsao. Takaroba dak laeng. Ngem ti mapalpaliw ko kin Jose. Kat talaga asadot. Manong Raul. Isu lang ti lalaki si aasawa dito nga istambay. Kaduan dagiti lalaki dito'y lugar tayo, ket naagawa da. Amuda tulungan dagiti asawa da. Day tamot ti apalak launay kadagiti kaaruba tayo alalaki. Tamo da panunutan ti masakbayan ti pamilyada. Sana kas ka ni Jose nga iyalang-alang na ti trabaho. Dayawan ka kit diya, Marina. Amo mapanunutin ti pagbiagyo. Nang runa kat agad-adal ni Joy nga anak yo. Ano saklatan ati makilabada kadagiti kaaruba, Manong Raul? No saan kumot nga aramidan dayta? Agbisin kamin a pamilyana. Nagdamot na lutom ang naimas ama sida, Marina. Inggatang kun ati tangdan ko ang naglabada ije balay da Manong Raul.
Gimatangak mo ton iti daduma pa'y amasapol dito'y balay. Ito lang manan ang makapanganak iti naimas, nanang. Wen, Joy, man ka iti adu tapno saan ka akanayon ang mabisbisinan. Wan, nanang. Sana bale, tasaan ko nga inluto amin ti karne ti baboy. Adapay inlasin ko para inton malem. Ne, ayan dyan batik a karne ti baboy di ti basket, Joy. Diyan ka mo, nanang. Ne, asino nga iti mangalay ti dayjay? Iso ko matilutok itapang maluman tayo. Nakitakmat ni tatang itay ang nagturong diti kusina. Anya? Sa dinot ayan ni tatang mo? Rimwara kadwanan dagiti barkada na. Abay, di naglagi dinibainan ka dagiti kayo no, maka, Marina. Imay ka lang dito, tapno sa pulim ti karne ti baboy. Nangipanam iti inlasin ko a karne ti baboy asidaan tayo. Ay kat pinulutan minakadagiti babarkadak. Impaluto kini pareso ti raw. Adobo. Ha. Malalala, gawid ka, Marina. Di na kong taktakan niya, ginumiti harak dito ya. Abaya din nakasarsarita, Marina. Nagsawa ka mata, oray dakas. No maumaak iti kastangar aramidam, panawan ka, kat ikuyog ko ti anak ko. Anya? Awan lang aruden ser-serbim nga asawa. Ingka pa ipakan iti sabali ti sidaan tayo kuma. Aha! Dahil talagi din ti pang sinam kanyak, danga! Anya? Isina nagkapulang iti karne ti baboy niyang papulutan ko. Dandugag to pa dito subsub mo. Sige! Aramidam! Sika lang aruden ti awan serbina, sika pa'y tinatangsit! Hoy! Di naklaawan ah! Tamang ano dyan makapagtagpal, kabilin ka na eh! Oh, adto'y titangdan mo ang naglaba, Marina. Ne, nagadumot ang dayto inyawat yo, nanaimang. Inam agasot. Kat basit lang ang matili na baak. Magustuak nga minti pa naglabam. Iso ako kwa munday ta kwarta. Gatangem ti kasapulan nyo iti pamilyam. Nanaimang. Oh, apay ang nagsanaay ka. Adda ka di pariko. Ay, awan nana. Di yulatan ikaskaso ti panagsannaay ko. Awan daytoy. Mapisina kon, Marina. Nakaluto kan? Wan, itay pa yan nakaluto ak. Nay, apay nga ron dakaslan nakirsang ti pan nakisaritam kanyak, Marina. Itay kapay gayam ang nakaluto. Ngam, apay nga italaan nga bagam kanyak. Ne, Marina, kasarsarita ka! Diyak kaya ti kastadjar mo! Sumangpot ka lang nga umay mangan. Di nakpayam mo at tulungan. Aday ta ka man na nakunak, Marina! Naglaing ka agsaw! Pud mo mo ti kunak. Na- Mapanunot mo lang ti agawid dito'y balay no makarikrik na kan iti bisin. Mabisina gayam ti agawid ah! At damat gayam iyaw awis kan ka at trabaho ni Manong Raul. Ngam di ka napan. Tapno damot ko mamasapulam. Nagrigat mo't at trabaho ti pagbagana. Anya, marigatan ka. Kat isumot ti amom at trabaho. Ti agkarpintero. Di kan sumanaopay. Takagurgura ka dengdenggan ti busis mo. Anya, Nakidimangaran. Sakto mo't lang pumanaw. Anya nga iti ganas mo ang makidin na iti kasken kwa na nga irresponsable anak ka. Nalabsak manan iti ayanda sotero ang nakaistambay. tatang. Nagmayat ti iladan na iti papagda sotero. Atiw na pa'y di baraw nga awanan iti trabaho. Naumaak mo iti kasingar aramidan na tatang. Kasaritak kumaitay kahit. Sanay, tamang ano jak malapdan ti bagay. Kat agriri kami lang iti sadot nga asawam. Husto launay ni Manong Raul, tatang. Apalak dagiti lalaki ang naagawa para iti pamilyada. Anak ko. Ado mo ti mabalin na apakitrabahuan. Ngam nasadot mo't. Ibagbaga na ang nagrigat ka no ti trabaho nga ititad kan kwa na ni Manong Raul. Anya? Anya lang arudan nga iti kahit natrabaho. Ages estambay latan iti paraangan. Tatang, Ay na Marina anak ko, maasya naklaunay kan ka. Si kalatan ti agtrab-trabaho para iti pamilyam.
Nagsakit ti bagbagik Marina. Sa anak ang makaturog bakay. Anya ko mati nagsakitan ti bagim, katawan mo ti trabahom. Ilutom man tinasakit na bagik. Tapno makaturog ak matan. Alo si Isa nakaputa na sakit ti bagbagik. Makaturturog akon. Di nakibaon ang mangilot kan ka. Alan nabannog ak ita nagsakto iti danom mapagdigos ka. Anya? Pagdigos mo adanom? Nabannog ka nagsakdo? Uwain, adulao na di sinakdo ka pinagdigos ko. Maturog kakit din. Siyak tinabannog, tanagmalmalumak, anaglablaba. Nagmalmalam mo tadyak nakita ni Jose, Marina. Adala ang ijibalay, manong. Nasakit ka nung tibagbagina. Anya? Isupay tinasakit ti bagbagina, ket awan matrabaho na. Itay pa yan nakailad iji sofa. Nalpas ang nagarmusar, naturugan. Ay, unayin ti kas nga aramid. Talaga asan ang mapangnamnamaan nga asawa? Timanan sapul ko ang makilabada at inamnamaan na. Siyak ti kariri na, no jak ikan iti kwartana. Amom, sakman ti masiksikuran iti aramidan ni Jose. Awan babain nakin ka nga asawa na. Manong. Ala, itid ko adagusin ti tangdan mo nga aglabada kadag iti murang mi. Pumanawak mi it, tada papanak. Makamu kalatan dito'y balay. Sana bale, ta sumangpatmatan ni bakat ko nga gapoy di tiyendaan. Ayan jimbol sa makwartam joy. Igatang ko iti mauser ko iti pagadalan, tatang. Irwar mo, tanak igatang iti kanan tayo. Sana mabalin, tatang. Intad ni nanang dayto nga igatang ko iti mauser ko iti pagadalan. Itad mo no makaraman ka kanyak, ha? Tatang. Tagayam kwarta ni nanang mo, nga maapay nga iimot na kanyak. Nagkalas ti ugali tayo dyan, babae. Ala, gusto daytan, anak ko. Kasaritak ni tatang mo, ta isubli na tinala na akwartaken ka. Sana ka nakagatang iti masapsapol ko iti pagadalan. Aglablabesan ti amam, Joy. Naglaing agdawat iti kwarta, ngam di namot amot iti tumulong agtrabaho. Urayak laang ang makasangpot ti amam, takasaritak ang naimbag. Nakitak itay alimabas dito'y paraangak ni Jose. Nabarbartagdakin ni Sotero. Nana imang, Apay ka day, Marina. aglablabesan ti asawak. Diyak mauray di balay, iso sa pulakon. Ha? Awan lang arudon ti maitultulong na. Alaan na pa'y ti kwarta ni Joy nga anak mi. Nasayata nagsabat ta, pare Jose. Apay ka din, Manong Raul. Anya nga iti bagamat kanya. Itay nakapayasap sa pulin ni Marina. Anya? Apay ko maasapulan nagtiawanan bay na babae. Tinasaya at agawid kalaangan. Ket tulungam ti asawam iti trabaho. Ay, awan ti karbagam nga agsaw iti kastakan na kang Manong Raul. Amok day ta. Nga masya naklaunayan kini Marina nga asawam. Anya? Nene, sa balin samot ang ti mapaspasamak Manong Raul. Anya ti kayat mo asawan, Jose? Apay akasyam ti asawa ka, Manong. Siguro, kurso natam ti asawa kanya. Ha? Anya? Amangan kitino damat na limod na relasyon niyaw. Kanayo na mapan makilablabatan ni Marina di Balayaw, ha? Ay, Ha? talaga gaya madadaalan ti ulom, Jose. Di mun ammo ti ibagbagam. Itatanausawan kan. Agsarita ta itinalapat, Jose. Kanya kami detang ibagam kanya kaya. Marigrigatan akon. Awan lang arudon ti trabahom. Agbalbalin ka pa'y apadagsan iti biyag. Anya? Agawid kami pa'y laan ka ni Joy, balay da tatang. Anya? Aramido mong ti kayat mo, taawanan ti bibiyang ko kan ka. Marina? Nalabas kan, Jose. Di nakamo at tulungan kan kasyan. Saan anasakit tinakam ko ang mangisina kan ka? Marina, di nakangawan iti kasta, bagay? Saan ka nga ang angawan, Jose? Panawan kan, kat makaamukan iti biyag mo. Pimanaw kami nga rod, iti anak ko iti dan na ni Jose, Mr. Lonely.
Naglabas ti bulan, ket jaklata nakita ti panagbaliw na. Kanayon nga agbartek, akadwa na dagiti babarkada na. Aging ga nagsakit, ket sinapol na kami a pamilyana. Nagbabawi kadagiti madingay naramid na, ket kayat na ti agbaliw, ket agsubli kamin iti dennana. Gapu tayong pakita naman ti panagbalbaliw na, ken amuna kon atulungan, pinakawan ko, ket nagdadan na kami manen. Agyaman na, to'y pagayam mo, Marina. Agyaman kami matitim patulod mo apakasarita ang pagayam a Marina. Husto launa iti desisyon mo, ti panangpanaw mo pailang iti asawam, tapno makaamiris. Nagsakit, ket sikalata ti kamangan na nga asawa na. Ala, sapel ako mga rod, tagtultuloy yan ti panagbalbaliw na, ket makatulong matankan ka iti trabaho. Ti agasawa, rumbang laeng ngagtinulong. Bueno papagayam, kay nangagaan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ni pagayam a Marina, iti probinsya ti Ilocosur. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Sagani Yalong Bulyeser. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo ami.